Pia lava fa felo ia tu le pa ia male malo se tata watu nuu o lo mai moina fa salalonga nei ale radio Samoa mai tu e fia o le langi malo le soifo maua ma le langi mama. Alo maia o se whaatatan noanga le nei e pei o na sila fia o tata watu nuu. Ia o le wasao ni uni nga Gagaifomauga lua i la lātou Faigapalota la ititi. O se tasile nei o sui o lo anga i mai e tau vai le Faigapalota le nei Falesaopule Vaialia Iosua. O se mai lau mai moa. Soifo manuia lau tau wha o te mua no whaataro pātu ma o whaafitai atu le talia ina o le maa o whoi wala au atu. Te loe besi lau tai au ia mautiu te whoi. Ia u whaavanoa ma lava le nei tu la ia mo maa ua. E whaatalo whatuai lau tau wha ia le avanoa le nei se whaailu mai whoi ia lo tangata ia ka pena whoi ona tu mai se whaafeiloa i le tātua atua mai se le tu malo. Whaleo momuale nga whaafitai i le whaafeiloa ia tui whoi i me tae au i le ua whaase ua whoi ia i ofisa whoi ma le tātou vai mon o whaasalalau ia ua maua le nei awa noa tātou te wheiloa iai ia e tu watu ai whoi se langona ia e mese whoi o le whaamoe moe o le mātou tō malo ia o lea ua i lunga o le nganga le nei taimi ia e tu langa o le whaatinonga ia e mese whoi le whaamoe moe mo le vai aso fōu ia o te manatu whoi ia o le nei tae au ia e lau tae au ai le maua le nei tae au o le tūlanga lava ia o te manatu ia o te wha mua ona o whaatulo pa ia o Samoa o loo maua mai li nei pol kalame ia e maise fo i o loo whaafonga mai i Samoa nei e maise o atu no i whafo o le whaatulo fo ia o Samoa lava o uma o na tofi o le pa ia lava lea i ainga mo lātou tama o tama fo i mo lātou ainga o le usonga pule matumua i tu au ma lātou ainga i le tai ma le vaa au fonti. O le nei fo ia noa ua maua ia o te whaatulau fo i pa ia ma mamalu o si o i tu malo o lo whaafonga fo mamai. E ei lava le manatu ia o pa ia lava ma mamalu e le avea. O sa ma whaingata ia o le ata oto. O le anu nu atu ia whaatini o tau sala. I fale upolu o tau whinga o si o i tu malo ua o la lātou nafa lea tau sia so uma. Ai o se langona vai le nei tae au. Le a tau mawhai e tu sao atu se whaamatalanga. Ia i tūlanga o ta oto ai le tā penanga. Ai maise fo'i o le tau moli atu ni langona. Ia ina ia manino ma malama si o i tu malo. Le tā penanga o le nei wha moe. Ia e mua na o whaafeiloa ai ma ofa lofa atu fo'i. I le au whai ngā luenga tatofi le atua. O loo whaanoa no manu. Ia awale tapua inga o manuia o si o tu malo. O te whaafeiloa ia te fo'i. Ia i le pule mamalu a li in whai pule. I le tapua inga malu. Ia whale tua matausi. Sa o au matamaitai. Ai maise le malo si o tu malo. Malo soifua manuia. Malo fo'i le lani soifua le Whaafitai a lau tau wha, ia, whaafengo whea ino le tāmatau. Ia, e lau pōsali lo o le tele nisi whiwae o le tāpenanga, wa mai wana e Samoa ia, ia ma whaamataltala ino mai po e nisi o vai whaasatala. Ai, o le mai ua po kalamene nei tai au. O le atu sao atu lava se maa whaafesili. I le tūranga lo ta atia ile ana watau a lau tau wha, ia wa koe lau tāpenanga. Whaino e whaailo le tūranga whaamulimoru. Whaafitai langi ma le tātou vaenga ia o le e pei fo i ona maua le awa noa i le nei fo i aso ia e maise fo i le nei vai aso ia e le opo fo i si la fia ia i le whaamoe moe ia ma le whaalau iloa o lo whaangaso lo taimi le nei ia o le alawa sa amata mai le asolulu ia le tūlanga fo i o le whaamaite ia e maise fo i o le launching o le whaalau iloa ia o le tūlanga fo i nei tae au ia e au fo ena manino ia le lua fo i le night two o le ua lua mātou mai ia o le sa wha lau i loa fo i le tā ua o le lanu liuli ia i le tūlanga o le mātou campaign ia mai se o le wha lau i loa ino o le usui tau vātu to tasi ia
e o pe esa o fa mtalanga tulanga lea ile mato fa la wiloa ia o le lanu liuli ia o le la ele o safuni i tawa pe afa pe masi i tulanga o le fale tulu i tao ia e sa ili ai malo o le sa ilinga malo safune ia e sa ili malo i tulanga o fai o ana tu manga i fanua o le taua leo le lanu liuli ia ile nei fa moe o le fo i wolu sila mai o le o fa ma ite ile nei tai ao o le lanu o le anava tau lava ia ma lo tali tonunga o le sui tau watu tas ia o le tulanga o le sila toa ia ainga manuk manuia o ainga manuk manuia ia o le fasili lava ia o le ale winga o le anava tau ai o fea fo ia ngai e se fa mua ia o lo lava ia tali tonunga ia ma lo malama ia e a mata ona fa ma ite mai tonu ainga manuia e fa pe fea ona fa tino ia o le swala lenga o mafutanga i tonu ainga o tapenanga ma lo tali tonunga a mapo ma mautu lava tapena fa vai tonu ainga e manuia fo inu e manuia tapenanga i tonu nu e manuia fo i tapenanga ma mapo e kalesia i tonu nu mafioanga a manuia ainga manuia no a manuia no wa mapo fo i tala le i tonu nu mafioanga a manuia society le i tonu nu o lo tali tonu e manuia le tu malo i ona tu langa i swala lenga mati nae e manuia i tangata no te so i tu malo o te avatu se fata ita inga fai mo fie lava lea i le anava tau lea a fai ta pena le le alum fa na tonu le ainga a wa o le fa sino le e o atu le a onga wa mautu le fa vai le to ye vo se nga wenga fa ya o ngai tele o fai wa le o le o ta pena tu ile tonu ainga a le fo ta pena so fu ma lo ina wa lo fa na tonu ainga e o atu i tonu a onga o la fo i wo atu o fai mo fie nga wenga fa ya o nga fai mo fie nga wenga ta nga wenga wa onga e pe o se va ai le na o lo va ai mama o ye lo sui tau va e tu lango le ana tau o fa tau tu ne Faftai e fōninga mai ua mausali ma maua ale ta atianga lau ana matau. Wa pesile la wha mole na tōwha. O awa aenga e whaina e sau nopo awa aenga o awe e wha mopo priorities i le na matau le. Ia, whaftai a mo le tūlanga lea. O le tāua i o le vaenga lea wai lo sui tau vātu tu atas. Ia, o te manino wa o malama o ta oto le fuafuanga al tātou malo i le fuafuanga o le ta yala wa tinai o le Samoa Pathway for Development. O le fuafuanga, ia, o lo lima ta ina o mai le whatinonga wa tinai mga luenga e fsosoani ai mo i tu malo. O le fo o te talitonu, o le o ta oto le fuafuanga a le tu malo, le District Development Plan a le tu malo nga Gagaifomauga numero 2. O le fuafuanga le o le o te mautinoa sa whaatino lua fiscal malvani. O le fuafuanga fo ilea sa o loto iai i lona tu o whaatasinga. E ala i whaatala noanga sa whaatino i tutono lo tu malo. Sa o whaaloo, sa o mana tunatu ai. Ia o le o ta o tu whala o le tu malo i tu lango mana onga. Mai o le mea mautinoa fo i. Tele amana onga le tu malo. E iai me ave il wha mua. E iai me ave iai ngā luenga i whaawa o bea matulanga iau o whaaleleia. E tolu wā ia vaenga te tele, i te tono le fuafuanga le tu malo lea. Le mato i tu malo, o lea o manatu e ave il wha mua, a lo sui tau vātu tu atasi. Ia, o mea masani lava, o le vaenga mua lava ia, o tu langa, i le tau mawhai o ngā luenga, e tu oi tia, ma whaai tia hai, tu lango ava noe le tutusa. I te tonu ainga, ia o bao tangata so i fua i te tonu o matunu, ai meso le tu malo. O le mea fo e mautinua, i ei ainga o le lei ma mautu, i lona tu lango o te mau ainga ma tu lango o alo ma whanau, e iai fo i nei ainga o si o tu malo.
o lo mautinoa e maua lalo lava tūlanga o vaenga o le soifuanga lau tele. Mai o le tau mawhaila e tu ititia vaenga ia. O le tau mawhai tūtile tūlanga wa o onga. Ia, tūlanga whai ngofia lona upu Whaperetania. Ia, o le tūlanga e social inequalities. Vaenga ia e ala mai o onga. E tau mawhai pēa i la wa uia tilo. Ia ina ia tu ititia vaenga. Ia, e tūlanga o awanoa le tutu sai por kalame wa o onga. O le mea mautinoa. Ia, 25% o alam whanau o Samoa. Ia, o leila no vaenga fo i lea o tamaiti. O mamai senga school tolu. Ia male mwhaiun whaawa wina o onga. And that's a school dropout rate. E te tauna ave e whaamua. O le au fia me tamaiti o lo itu malo. O le mea fo e mautinoa. E lima i le 10% o alam whanau o lo itu malo. E maua le awanoa yanga vaai ma o atu le university o Samoa. O la ofisili whaasuita o vātu tuatas. O whea nga i le si fitu sifuru i varu 10%. Ia, o se whaafitauli. O lo o tangi pēa ma whaalongolongo pēa iai. Ina ia mautinoa. E tā pēna awanoa. E address ai whaafitauli lea. O le tūlanga manino fo ia i tūlanga lava ia wa o onga i tono lo utumani. O le tau mawhai fo ina ia si itia le tūlanga o le quality of education. Ia o le umautino. O au sa o a onga i savai. O se panu lava lea mai savai. O au le si tamaititi sa fune tamaititi savai. O lea sa sao mai ai lo waa. Mau o mai ai tūlanga. Mau ai manuia. E le i whai ngofie. E le i whai ngofie. Mai o lau tilo na ina. Ia mautinoa. E mau o umalse lau pasene o tamaiti o alun whanau o lo utumano o vanoa ia. O le si lava vaenga fo i ave ila o wha mua ma le wha mamafa. Tūlanga soifua mano loina. O le mea mautinoa o lo iai le whale mai o lo wanga iai ia lo i tūmano. Ai o le mea mautinoa fo i. O tūlanga lava ia o nanga. E le o maua umai lo i tūmano tūlanga ia. Mai o mautinoa fo i ala i wha maunga. Valus fumantas pasene. O le tata o tunu. I lalo le wha malu. O wha mai le pipisi. O non-communicable diseases. O le maisuta. O le toto mawalunga o tūlanga ia. Whaafitauli o ngaonga ia le efia ngai fo i malo i tūmalo. O le mea fo i mautinoa, 50% o Samoa, ua i le tūlanga o le tino uta. Mai o se tūlanga, i loo ia tali tununga. A whai ngase, tangata o lo i tūmalo. E le mwhai un whaatino ati nai. Ma manu lau ti, ma vai ngama mau lo, ma fau whaua ngai hai. O se langona le nai tūlanga o soifua manoloina. Ia, o le si fo i vaenga e o fo i se whakitalanga. O tūlanga i le tamau ainga. O le si whamua na. O le mea manino. A le se tupe. E le mwhai umanu whaatino le si lalo langi lo tatou soifuanga. A li mawai ma le si tamau ainga. Ua poloka soifua manoloina. Ua le mwhai ona abe tamaiti le aonga. Ma mai tamaiti le mwhai ona abe whale mai ma isi fo mai. O le tūlanga lea e se le tāu o le whamua moe abe i vaenga lea. O lea fo ua o manino, se fulu ma le ono te se malwhapasene. O tupulanga tala vau, e le ini ngā nuenga i tonu Samoa. O lea fo ai filo ai fo ima tupulanga tala vau lo i tu malo. Ia, o nei vaenga ia, tā ua ia o le manino whaamaunga ia. Ia e te tau ona ave i se whaamua. O le vaenga muli. O tūlanga i ngā nuenga te tele i tonu se i tu malo. Vaenga i o infrastructures. O le mea manino lava ia, o lea ua. O lava tūlanga wala te tele. O le tele lo tu malo o el suavai. Ia o le fisili. O le ale tu ainga le leo suavai o lo o ilo tu malo. O si o i tu malo. E le sua luas fu fai tu lan vai. Ia e sua. Ia o na pelea. O le tu e sua i taimi. Ka tūlanga ina. O ainga ia. A fai luas fu fai tu lale awam nanga ia pia. O le fisili lo mafau fau ai se ai le luas fai tu lai sa la fai malo i tu malo. O le quality fo il suavai, o le silanga tūlanga le na, wai e le au ngā fo i le maua suavai, ai mama i lo i tu malo i tūlanga o suavai. Tūlanga i ele tise, e iai ai ngolo i tu malo, mana unu o le o te mautinua, e le i o i ele au unanga o le tise. Tasi leo vaenga abe i ele au whaamafa, ma lau whaamua. Ia, o nei vaenga ia, o le fo o te mautinua, o tūlanga i au wala. Ia, o le lava o te savalia le matu i tu malo. Fai asi fa le tonu le awala yanga i utai paia.
fale tolu le awale anga I ute famoli fale tolu fo le awale anga I ute matavai o awala ia tolu o lea ute manatu ai o ia abele o whamomoa I tūlanga o wala tele ma awala ina ia whaafai le whiawai ia o tātou tangata e meso li tū malo Amo ia lo tu malo pe a fua tu vaenga ia wa ave e lo fa mafa ai o te lo ia tala feanga ia le se fisile muri atu e te lo mana onga ia o fa ta tinga o le tupe ana me ta ua pe o le tupe atu fa feanga na fa tino vaenga ne wa esa no ia fa tai o le bepi siliana ona faigata o lo tau fo ina wai le fa pe a faipule saulo faipule na on sawa to lau mana onga ia fa pe mai lo le malo tanga tu pele e te al mo e Falesaopule Vaialia mana onga lo tu malo ele ai o le mea lea ia e taua ia I so la bona lo mala malama I le mea lo ta oto ai fuafuanga mamau al malo o le Samoa pathway of development o le fo I o la ngal wenga mua fa so ta mana onga lo tu malo ia I fuafuanga mamau al malo awai pawale o le awale fai mo fiai Failef so ta inga lea ina ia mautino ia e fatino nga wenga ia mana o lo tu malo o le mea fo I mautino o fuafuanga ia o le oto ai ia vai nga tupel malo ia ma o te manino fo luas puta sanga o nga luel malo o le o te tonu fa nga so longa ati na e no uma fio ami ia o le o te manino tu langa o fa so ai no tala fa ta tupel malo o le malama lama I mana onga fia o pesa o whaamtalanga e esel tāua ia o sio o whaatawaa ia atala no I mana onga o te malama lama ai sa o wa onga I sawai ia I sa fune wha solo mai I vai pouli ia tu walo a inga malo nu ai sea ta walo mai lo pao tu tai ngatai fale o vai tele o le fisili ai sea o le sa ili nga maloa Vaialia ia wa e manuia o faiba fa aftai le tua e lei fa apito foi ni manu ya tas ina ua manuia Falesaopule ngal wengal malo ina ua maua tu langa le malo sa o ngalue ai sa o mana tu pea a fi ai si ona mau ma tu su el fa malamo le isala e bumoni tu e fo isawa fa fo il tua lo malama lea I mana ongolo no yang ole o te ai filo o te lotolo toi I tala noanga o le sau whainga matai ai maise o ai ngolo o tu manu o le wha moe fo I le whatinongo nei mea na e se la ngono le alufa e wha atino le fisota ingo o ngā luengo suavai o ilo o tu manu o le langona fo I lea sa o I atea ma wha ma ite I tūlanga o le wha mo li o le la po so na light sa avatu I so o vai nga ina ia mauti noa e mawhai ona le le whenga solo I ngolo no ma lo I tu malo ai mai se lava pui no anong whanau tini o lo wha ma ite fo I lea ini awala e wha atino I por kalame wa o onga ina ia mo tinama tama ta I lo I tu malo I lo nau ta inga a le lei ona tapu e anga vaa o tinama tama itai o la lato nafalea fa fai lele o along whanau e te tono lo tu malo e mai seo ai no lo tu malo o la fa ma ite fo I lea na fa atino ai se ngā luenga tele lo no o le fausi o le mauto le no fast puto sanga le fatu atu le fai lao le ngā luenga se o matu o le nei ngā luenga se lau mo tu kuafe mo fatino o le fisili mai fia tupe fatino ai talo sanga sa fatino fa ma ite tu langa o le tu singa o talo sanga e ame o le tuli loa ino pa anga ina ia mautinoa e maua tupe e le ngata o tupe malo na le fo I ele malam lama anga e tu langa o tato pa anga mai fafu o ia o te saili anga iai a le lawal tanga le malo o te saili e mawhana whana tele a o tu langa o le vāna no fuai ma tato pa anga le UNDP ia o le UN Women UNICEF, UNFPA o UN agencies o le o te whaamawai mai le UN o le fisota inga na o le o umanta pena o au whaamawai mai le malo luas futu sanga o le fisota inga fole na o umana o ta pena
Matangata fai ngal wengol malu. A fai man wia fa moi. Of so ta inga ia. Wa umon ta pena lu sui tau batu tu tas. O te saili ai malo. O te saili ai so soano. Ma saili ai tu pe fatino ai mana o ngolo tu malu. Fa tai manino Samoa. Ta se e mai lai lo tu langa le lo e tau vai nei o le sui tau batu tu tas. Ia manino tu langa o Faigapalota o tona e pe a saule independent ko tu tota si fainga ta ko tu la ko ile le fa a tau ino mana ongo se tu malo la se fu fuanga fa mon mole la to fa i tu la nga fa pe te pale mai wa man fa man via mai le Faigapalota la titi ia ai a nga ia tu fo il sa valinga ni le silfielelo e lo to fa lua ia ban fa yo yo termine la se tu la nga yo ia pe fa ia sa valia o e sesio ba nga ia Fio la am fu ia lo mana ia lo finanga. Faftai ia o le faitai o le fasili. Ai faftai o le uma wale avanoa. Ia atonu foi o se avanoa ma se lau le leile ne. Ia la o le tu fasili lo itu malo tu langa lea. Ia o taua o tangata malana palota. Pe a manino ma mala malama. Ia ile mea nga ia. Ole amata mai ngol nei fa moe ia ole mea manino ama malama le fa fonga mai no o safuni mai fatuvalu falitangaloa matabai fa pelo itu malu ia safili tanganga ia le fa utanga fo asi no o safuni o tasi an fa utanga mal fa moe ile langona tali to nunga il fa ngamalo moe ni Ole foi manino la auto vai ngo la fa sala ia no mai ma tunu sa mo molia o ile mai fa fai ia al fa tu ile tu sa mo tas ia peta ona o tu langa i fai nga fa vai al mai fa fai e le ma fai ai ona to lua pe to ia e anga ila fu ole mai fa fai le man wia ia le sa ilinga safuni i tu langa al fa mo lea ia ma toi fai ele fa utanga ia o te anga i fa tu tas sa ili tu langa lea ina ia o fe anga ia o le fa mo fu ia o fa mo a o lo ta oto ele tu langa a fai to manu ma toi pule ala unu ma le tu malo i so fa tau va e a fea il filfilinga le tu malo il Falesaopule Vaialia Iosua e iai lava lo langona fa sui tau batu tas e fo ia i malayo falitangaloa e fo i malayo Falesaopule o le to ai o tu mo mapuli e fili tanganga sa ili to fama le fatanga o ina fo fa to ai lo ai mea e a nga i lo sui tau va Faftai manino sau noanga le tulanga le ai te ro le se ofisili lau tofa. Ia te oe ia le ai te tali ai pe te le fia tali fu fisilo da tu watu a te tawantu watu fisili ono te ro na fatisila fio lo tu fisile fo ini sili tulanga lo sui tau ba o oe o se fa fine. Le me fai ona e sau no le tulanga pe ale ai fo i mana malama fo kalama. tai ole ele tau fai lo ina tu langa lea ia ole auto manino fo ele auto sila mai fa fonga mai fo ia lo tu malo ia fa fonga mai Samoa ma le lanzo fo i mai mo mai ole me manino o lo tali tu nunga ole tangata malo tu anga ole tangata fo i malo fa sima ole tau talanga wa usuli mafeo i safuni ole tama ole ele o tasi ai fa utanga o tasi ai le feelinga alo no se o fa tau va e wale nei fa mo e le tau fa ai loina tu langa ia a le mea manino fa tai le mana ia ai mai se o fa tanga se mo nei fa mo fa tai te la to fa te lo wala malanga fai le ta ko kalame se ibanga nao ye se si vai nga o pa u ya ma u pe o lo e fi san mo ya yo la no le ne Faftai lagi, faftai mai na ila nei fo itai au mai tato fatatan noanga ia ole tulanga maninoa ia
o le ua mai atu se langona ia ua abatu fo'i se manatu o te ilo fo'i o lewa no fia whaalongolongo mai se utu malo ia po fia o a ngā ia ilo waa ai pe fea ia lo tangata ia i tūlanga o le whaamoemoe o lo whaangaso nei ia o le mea manino lava ia e le whao malo ai o te saili malo tūlanga o whaamoemoe i lo tale tonunga o le whiriwhilinga o lo sui tau wā tutu atas e le i whaata e tae a lunga le whiriwhilinga ma le whaatanga safu nei tawa o maua maile nei whaasalalaunga o la auto pule lea whaafitai tele i le amana ia o so whaatau wā whaafitai e le i tusi lima e le i whaailonga tangata fo i la auto whiriwhilinga ma le tofinga sa fili lava i tai se wanga ba wa e manula auto whiriwhilinga wa tasi whaamoemoe safuni ia Falesaopule Vaialia mal sa ilingo malo awal whaamoemoe le tātou tūmalo mala upu muli ia ngali mai le tua i le whiriwhilinga si tātou tūmalo ai mai se fo'i si o no whatuwalu Falesamaloa Matawai Samoa whangoli paia o lau whiriwhilinga nei e manu ia i tae au so i fua mai nanuia Whaftai lewa e whaftai le tūmalo ia a vea ia lo leo whai masui o le ma a waane e momole toi le ma ufo i whaftai lau tō Falesaopule Vaialia Iosua mole awa noa wa e tu ina mai mo ma wa wale ma po kalame le nei tai au ai o manuna manune ia alo fangia le atua ia le tau whainga lo whapenao na e alo atua ia wako whainga Palota le titi o le tau tūmalo ia whaafitai atu i le sao tāua le whaasoa mai a le tō Falesaopule i lo tātou atunu o e mese ai ia o le tuina atu o le anganga fia e meise o le whaatau anau i lona i tūmalo a wā lava le Faigapalota tau nei alofa le atua whaamanuia atu i lona tau vai ia maua sona ai mo le lumana i manuia le ngātau Samoa au le tūmalo o Gagaifomauga lua. Sei foi.